Tere tulemast Jõhvi päästekomandosse! Meie komando teeb eriliseks see, et meie inimesed armastavad ekstreemsust ja kiirust. See tuleb kasuks ka tööl, sest oleme üks kahest nööripäästa võimekusega komandost. Kiirus ja oskuslik tegutsemine on päästetööde alus. Mida keerulisemates oludes me harjutame, seda paremaks me saame. Meie päästekomando piirkonnas iga aasta toimub palju mastikupõlenguid. Eelmisel aastal sellised oli liigi 100. Meie komando teeb eriliseks see, et me töötame ühes hoones politsei, häirekeskuse ja kaitsepolitseiga. Tule meie sekka! Teeme koos Eesti ohutumaks!